Mba'éichapa peime joaite che temimbo'ekuéra mbo'esyry mbohapyhapegua. Ko árape ñanembo'epy ha'ehína mombe'ujey poyvi rembiasa ñemombe'u. La historia de nuestra bandera, de la bandera paraguaya. Mba'éicha amba'apóta ñepyrũ ambohovái porandukuéra ama'ẽ rire ta'angáre. Ko'ápe ñande jahecha mba'éichapa ñande poyvi rembiasa ñane retãme. La historia de nuestra bandera a través de las imágenes. Paraguay tuvo cuatro banderas hasta llegar a la actual. Mba'éichapa oñembohéra guaraníme ã mba'e jahecháva. Ha ko'ã ñande jahecháva ha'ehína poyvi rembiasa, la historia de la bandera. Mba'épa añandu ahechávo omýi yvytúpe umi poyvi? Qué yo siento cuando veo flamear la bandera? Tembiaporã, amoñe'ẽ marandu mbo'epy rehegua. Acá tenemos la historia de la bandera poyvi Paraguay, la bandera paraguaya. Tetã poyvi oguereko mbohapy tysýi mboyke ijojáva. Peteĩ pytã tekojoja, morotĩ py'aguapy ha hovy sãso. Entonces, la bandera paraguaya presenta tres franjas horizontales de igual anchura en los colores rojo, que simboliza la justicia, el blanco simboliza la paz y el azul la libertad. Avei oguereko mokõi tetã ta'anga ijoja'ỹva. Peteĩ tenondépe he'íva República del Paraguay, peteĩ palma ha peteĩ olivo ojejokuáva iguýpe ha ojeíva ojuehe yvate gotyo ombokuaaporãva peteĩ mbyja sa'yju mimbíva apu'a hovy mbytépe, ha ambue hapykuépe he'íva Paz y Justicia, peteĩ leõ ha peteĩ gorro frigio he'iséva sãso. En el anverso, o sea que la bandera paraguaya tiene dos escudos y los escudos son diferentes. En el anverso presenta el escudo con dos ramas de palma y olivo que se curvan en forma de una corona rodeada de una estrella, y en el reverso lleva un escudo con la imagen de un león acompañado de un gorro frigio y la inscripción Paz y Justicia. Y en el anverso la inscripción es República del Paraguay. Ñane retãme ára parundy jasypoapy jave ojegueromandu'a poyvi ára. Poyvi niko tetã rechaukaha. Ipype oñeñongatu tetã rembiasakue, tetã kerayvoty, tetã remiandu, tetã remimbyasy, tetã rembikuaa, tetã rembijerovia ha tetã rembihupytykue. Amo hapópe, ipype oĩ ha ñañanduva'erã tetã rekove. Chupe jahayhuva'erã ha akóinte ñamomba'eguasuva'erã. Ipotĩ mara'ỹva'erã, araka'eve nañamongy'aiva'erã ha tekotevẽramo ñame'ẽva'erã ñande rekove hesehápe. En el Paraguay, el día 15 de agosto, el día 14 de agosto se celebra el Día de la Bandera. La bandera simboliza a la patria y como tal es la encarnación de nuestra historia, de nuestros sueños, de nuestros sentimientos, de nuestras tristezas, de nuestra sabiduría, de nuestras creencias y de nuestros logros. En fin, ella representa toda la vida de nuestra patria. A ella debemos amarla y respetarla, debemos mantenerla inmaculada por siempre. Nunca debemos ensuciarla y si fuere necesario debemos ofrendar nuestra vida por ella. Bueno, ñamoñe'ẽmba rire ña jajapóta tembiapokuéra. Amyesakã ñe'ẽ ryru rupive ã ñe'ẽ he'iséva ha ahai. Entonces, con la ayuda del diccionario también pueden hacerlo con la ayuda de la traducción del texto de la profe. Escribimos el significado de poyvi, tysýi, ijojáva, tekojoja, py'aguapy, sãso. Ahai aikũmbyháicha moñe'ẽrãgui, de acuerdo al texto, escribo. Mba'épa oñemombe'u jehaipyrépe, el tema del texto, de qué habla, mboy sa'ýpa oguereko ñande poyvi, cuántos colores tiene nuestra bandera, mba'épa omotenonde umi sa'y pytã morotĩ hovy poyvi rehegua, qué simboliza cada uno de estos colores de nuestra bandera. Mba'e arangépepa ojegueromandu'a ñane retã poyvi ára. En qué fecha se, en nuestro país se celebra el Día de la Bandera. Ha mba'épa oñongatu ipype ñane retã poyvi y qué entraña, qué guarda dentro de sí nuestra bandera. Mohu'ã. Amombe'u jey poyvi rembiasakue. Mboy poyvípa oguereko ág̃a peve tetã Paraguái ha opa mba'e aikũmbýva moñe'ẽrãgui. Ajepy'amongeta ha ha'emi mba'épa ajapóta aikuaa rire che poyvi rembiasakue ha che rembiapo oĩmbávo amog̃uahẽta mbo'ehárape ohepyme'ẽ hag̃ua. Ko tembiapo mohu'ã rehegua ko'ápe jajapóta. Jarekóramo ñande copia, ñande folleto. Entonces, vamos a narrar acá con nuestras palabras, con nuestra interpretación, la historia de nuestra bandera. Cuántas banderas nosotros tuvimos y cuál es la actual. O sea, todo lo que ustedes interpretaron del texto de hoy. Entonces, opa ára ajerureháicha peẽme, Peñangarekókena ojuehe, jajapókena ojeruréagui ñande Ministerio de Salud ikatu hag̃uáicha ko mba'asy ñambotapykue jahávo. Ha Ñandejára ha Tupãsy tapende rovasa opa ára. Bendiciones y cariños de la profe Natalia.